memiliki kecenderungan lebur ka nè'-binè', senneng anè-binèyan. Bânnya' aghâdhuwân budhâk binè'. Saèngghâna pada masa kepemimpinan Yazid ka'dinto, masyarakat yang menjadi rakyat Yazid lebur anè-binèyan kèya. Ta' onèng mon kalèbun longos. Insya Allah setia, maka masyarakatnya juga setia, ghi. Mangkana jâgâ bu'-embu', Pa' Kalèbun jhâ' bâghi abinè polè. Polè mon kalèbun abinè polè, lakèna sampèyan potensial dhâddhi abinè polè kèya. Jâgâ, jâgâ. Kèng ghun rogi teng-ghânteng ghun abinè sèttong. Teng ètanya'aghi, "Terro enga' sapa bâ'na, Cong?" "Enga' Jiher." "Terro enga' sapa bâ'na, Cong?" "Enga' Ji Mukmin." "Terro enga' sapa bâ'na, Cong?" "Enga' Raffi Ahmad." Dimma Rasulullah? Anèka korang ajhârrâ pa'-eppa' mangkèn kèya mangkèn. Ana'na nganggep idolanya Raffi Ahmad, idolanya Hotman Paris, idolanya artis-artis bân youtuber-youtuber ka'dinto korang ajhâr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelumnya, bhâdhân kaulâ ta' bhâdhi amolaè manabi sè neng è budi ghi' ta' ongghâ ka'dinto. Potton Kè Marzuki sè sèttongnga ka'dimma pon? Oh, ka'dinto lèngghi, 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 ka'dinto. Pasèra polè pottonna kalèbun sè kona? Pottonna kalèbun sè kona? Ka'dinto Pa' Kalèbun. Pa' Carèk, Pa' Carèk. Kèta? Oh, ka Sokaraja. Èngghi. Ngèrèng, ngèrèng, ngèrèng. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Al-Fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq. Nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Hadratul muhtaramin, para alim, para ulama, para kiai, para seppo, wabil khusus salèrana sè molja Kiai Marzuki, wabil khusus jhughân salèrana sè molja Kiai Abdurrahman, jhughân dâ' ka sadhâjâna pottra dâri Kiai Marzuki bân sadhâjâna ghuru ngajhi bân tokoh umaro otabâ tokoh pamarènta, bâdâ Kiai Tris jhughân, Ustadz Mahalli, Ustadz Baidawi, bâdâ jhughân Bapak Haji Faiz, bân sadhâjâna para tokoh, ghuru ngajhi, para seppo, sè sanaossa ta' èsebbhut sèttong per sèttong asma'èpon, tapè ta' ngorangè kaèstowan sareng ta'zim abdhina dâ' ka ajunan sadhâjâ. Jhughân dâ' ka sadhâjâna panitia penyelenggara Ta'zim Maulidin Nabi sè diprakarsai oleh tokoh pemuda Telentian bân sadhâjâna warga Telentian, warga Longos bân sekitarra, hadirin hadirat sè samoga sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala terros èparèngana sekken iman, sekken Islam, salamet dâri sadhâjâna fitnah akhir zaman, salamet dâri narkoba, sabu-sabu, salamet dâri minuman keras, salamet dâri judi, zina, dan hal-hal yang mendekatkan kepada zina, salamet dâri kesyirikan, salamet dâri kekufuran, salamet dâri bid'ah, salamet dâri kabudhuwân, bân salamet dâri sadhâjâna parkara sè majhâu bâ'-abâ'ân bân sadhâjâna warga ka'dinto dâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Alhamdulillah, pertama-tama, bhâdhân kaulâ wajib asokkor dâ' ka ajunanèpon Allah, Pa' Kalèbun jhughân. Sè ghântheng. Sèra asmana? Sukron Hafibi, masya Allah. Kalèbunna ghântheng, ghi. Ghi ghânthengan ghulâ tapè ghun, ghi. Pa' Kalèbun ka'dinto merupakan qadatul qaum. An-nas ala dini mulukihim. Manossa mengikuti kecenderungan dari pemimpinna. Dhâddhi, saèngghâna manabi pemimpinna kasokan, kamolotan, cinta dâ' ka baginda Rasulullah, pemimpinna taat dâ' ka ajunanèpon Allah, istiqamah è dâlem jhâlânna baginda Rasulullah, maka ra'yatta ka'dinto jhughân lebbi semma', punya potensi kaangghuy dhâddhi orèng-orèng sè semma' dâ' ka ajunanèpon Allah. Mangkana èdhâbuwâghi è dâlem kètab Muqaddimah Ibnu Khaldun bahwa ghânjhârân bân dhusana pemimpin ka'dinto dilipat ganda. Alako dhusa sèttong manabi pemimpin ka'dinto dilipat ganda. Sami ketika manabi alako kabhâghusân pemimpin ka'dinto jhughân dilipat ganda. Amarghâ ponapa? Pemimpin ketika alako kabhâghusân, kebaikan yang dilakukan oleh pemimpin ka'dinto akan merembet dâ' ka ra'yat-ra'yatta. Sabhâligghâ manabi pemimpin ka'dinto sennengnga dâ' ka kajhubâ'ân, jhughân arembet dâ' ka masarakatta. Dan ka'dinto dibuktikan dalam sejarah. Akadhiyâ ètolès oleh sejarawan Muhammad Muhammad As-Sallabi. Muhammad bin Muhammad As-Sallabi ka'dinto ngarang kètab meneliti tentang kecenderungan masyarakat dari generasi ke generasi. Ternyata terbukti manusia mengikuti kecenderungan dari pemimpinnya. Dhimèn è zaman Bani Umayyah ka'dinto, bâdâ tello' pemimpin yang memiliki kecenderungan yang berbeda. Bâdâ nyamana Yazid, ka'dinto memiliki kecenderungan lebur ka nè'-binè', senneng anè-binèyan. Bânnya' aghâdhuwân budhâk binè'. Saèngghâna pada masa kepemimpinan Yazid ka'dinto, masyarakat yang menjadi ra'yatta Yazid lebur anè-binèyan kèya. Ta' onèng mon kalèbun longos. Insyaallah setia, maka masyarakatnya jhughân setia, ghi. Mangkana jâgâ bu'-embu', Pa' Kalèbun jhâ' bâghi abinè polè. Polè mon kalèbun abinè polè, lakèna sampèyan potensial dhâddhi abinè polè kèya. Jâgâ, jâgâ. Kèng ghun rogi teng-ghenteng ghun abinè sèttong. Masya Allah. Ka'dinto, dhâddhi kalèbun ka'dinto merupakan representasi dari masyarakat. Merupakan percontohan dari masyarakat. Saèngghâna dhâbuna Hasan Al-Basri, "Jhâ' sakènga engko' rèya andi' sèttong du'a sè mustajabah, sè pastè diijabahi sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka tang du'a, mon biyân misal ghi, èparèngè satu permintaan," can iklanna Djarum, kata, "Saya kasih kamu satu permintaan," nga' nèka. Mon biyân kan mènta toko sè bânnya' neng Jakarta, pagghun ghi. Mon kè'-lakè'an ghi mènta binè polè, nga' nèka polè ghi. Mènta bhâkona sopajâ paju larang. Mènta sopajâ lekkas aghâbây roma anyar, kadhi ka'dinto kan. Tapè manabi Imam Hasan Al-Basri, seorang ulama tokoh tasawuf abad kedua, generasi tabi'in ka'dinto, pernah adhâbu, "Lau kana indi du'aun mustajabun." Andai kata engko' èparèngè sèttong du'a sè pastè èkabulin sareng ajunanèpon Allah, maka la da'autu li salahil umara. Maka engko' pastè du'a sè sèttong sè pastè diijabahi jiyâ èghuna'aghi kaangghuy adu'aaghi pemimpin-pemimpin umat Islam. Amarghâ manabi adu'aaghi pemimpin umat Islam, Pa' Kalèbun misal, maka kabhâghusân sè namong èkaollè sareng Pa' Kalèbun è dâlem du'ana jhughân bhâkal marembet dâ' ka ra'yat-ra'yatta. Nah, ka'dinto mangkana panjhennengngan ka'dinto ketika khutbah, nalèkana khutbah salat Jumat, pastè ka'dinto bâdâ du'a kaangghuy li salahil umara, kabhâghusân dâ' ka pemimpin-pemimpin dhisa, pemimpin-pemimpin daerah, pemimpin-pemimpin kabupaten, pemimpin provinsi, bân pemimpin presiden. Amarghâ ponapa? Ka'dinto penting bhâghus bân teppa'an sarta sèpa'an pemimpin amarghâ menjadi penentu sèpa' bân bhuntenna masyarakat. Semoga pemimpin Longos ka'dinto dhâddhi pemimpin sè istiqomah, sè bhâghus, sè cinta dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saèngghâna ka'dinto dhâddhi sabâb sadhâjâna masyarakat è Longos ka'dinto dhâddhi orèng-orèng sè cinta dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapè parlo èkaonèngè, al-qadah laisa bil umara faqat. Sè èmaksod pemimpin sè ètoro' sareng masyarakat ka'dinto bânnè namong pemimpin dalam pemerintahan. Tapè pemimpin dalam tokoh stakeholder, tokoh agama, tokoh adat, tokoh masyarakat. Al-alim qadatul qaum. Kiyaè nèka merupakan pemimpin Sosialla masyarakat saèngghâna jhughân kiyaè menentukan bhâghus bhuntenna masyarakat. Mangkana ma' kaè-ma' kaè nèka, ghulâ matoro', ghulâ polana warga Longos kèya. Ghulâ lambâ' ghi' kana' neng kanto abit. Serrèng mellè, napa nyamana? Ka'-bhungka'an, tumbuh-tumbuhan, tanam-tanaman neng kanto dhimèn bâdâ rèng ajhuwâl men-tamenan. Bheng-ghembheng napa bâdâ ghi' mangkèn ghi? Lah, dhimèn apolong bân tokang ajhuwâl rojhâk. Kanto nèka. Bâdâ ghi'? Alhamdulillah. Lambâ' mellèyan ka kassa ghulâ. Mellèyan ka kassa, rojhâk mellè ka kassa, ka'-bhungka'an mellè ka kassa. Mon pentol mellè kanto ghulâ lambâ'. Neng è adâ'na madrasah bâdâ rung-bârungan, ta' onèng mangkèn ghi' bâdâ ponapa bhunten. Mon sèyang nantos neng è jhâlân, dheng pon bâdâ orèng nyambi laang èpèntaèn bi' ghulâ. Ta' onèng sèra'an sè toman dhâddhi korban pemalakan ghulâ dhimèn ka'dinto pasèra'an, wallahu a'lam. Samoghâ sadhâjâna èghântè'è kalabân sè lebbi rajâ. Karna dhimèn manabi dhân kaulâ ka'dinto neng ka'dinto èsabâ' polana embu' sareng aba ka'dinto ka Mekka. Saèngghâna neng è kalabâ'ân tako' sobung sè memperhatikan secara intens, èjâgâ sareng orèng Longos. Ènyambi'aghi susu sagumbling, ternyata ta' lowang, lebbi dhujân dâ' ka laang. Mangkana ghulâ nèka jhughân termasuk wargana Pa' Kalèbun. Jhughân termasuk warga Sumenep. Kèng ghun nyo'on, Sumenep, teger napa? Longos. Kèng ghun nyo'on pangapora. Mungkin bâdâ la-bhâlâ sè bhâdhân kaulâ ta' ngaonèngè ka'dinto, nyo'on pangapora bânnè kèng ta' nganggep. Karna mangkèn bânnya' orèng sè èangghep la-bhâlâ mon soghi, ghi. Mon mèskèn makè sapopo, kan ta' kennal teng jhâlân ghâ, ghi. Mon soghi makè pèttong popo, èako, ghi. Padahal è dâlem kètab Washiyatul Mustafa èdhâbuwâghi, "Man akramal ghaniyya li ghinahu, wa ahanal faqira li faqrihi, fahuwa abghadun nasi ilallah." Orèng sè amolja'aghi orèng soghi polana soghina, arèmèyaghi orèng fakir polana fakirra, orèng ka'dinto termasuk orèng sè palèng èbhenduwin sareng ajunanèpon Allah. Mon bâdâ la-bhâlâna sè soghi, masya Allah, sadhâjâna èangka'èn. Lama' sè palèng bhâghus èpakalowar. Tapè manabi bâdâ la-bhâlâna sè mèskèn, ghubâdâ'â makè aèng èpakalowar, èman. Lerres ponapa bhunten? Ngastètè, ka'dinto manabi abâ' ngormat orèng polana soghina dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi. Èngghi, pas ngina otabâ meremehkan orèng fakir polana fakirra, fahuwa min abghadin nasi ilallah. Orèng ka'dinto termasuk orèng sè palèng èbhenduwin sareng ajunanèpon Allah. Tè-ngatè. Tè-ngatè. Cè' ghâtèna mon ka la-bhâlâ sè soghi, mon ka sè mèskèn ta' ghâtè sakalè. Lah, dhâddhi mangkèn ghulâ manabi bâdâ la-bhâlâ sè bhâdhân kaulâ ta' ngaonèngè bânnè kèng polana ta' maghâtèya. Kèng ghun amarghâ abdhina dhimèn ka'dinto odi' besar tumbu bân abit neng è kalabâ'ân, saèngghâna la-bhâlâ neng è ka'dinto ta' patè ngaonèngè. Abdhina jhughân ghi' ngaonèngè, jhâ' Kè Abdurrahman ka'dinto termasuk mbah. Nah, ternyata Kè Abdurrahman ka'dinto jhughân termasuk mbah. Mungkin bâdâ neng bâbâ-bâbâ ka'dinto majhâdhi' sapopo, majhâdhi' du popo. Nyo'on pangapora manabi ta' nganggep, bânnè kèng ta' nganggep. Kèng ghun polana ta' ngaonèngè. Hadirin hadirat sè sami molja. Ka'dinto mangkèn temanya Dzikra Maulidin Nabi. Lerres. Ka'dinto merupakan bentuk rasa sokkor atas kelahiran Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ponapa sè èsokkorè dhâri kelahiran Baginda Rasulullah? Sè èsokkorè dhâri kelahiran Baginda Rasulullah bânnè namong kelahiran Baginda Rasulullah, tetapi jhughân kalabân nyokkorè kelahiran Baginda Rasulullah, secara tidak langsung abâ' nyokkorè nikmat iman bân Islam. Amarghâ lan-jhâlânna abâ' ngaonèngè iman bân Islam. Karna orèng manabi jhâ' ta' biyasa apidato, ta' nèng paksa'aghi, kan, ghi? Karna manabi èpaksa'aghi ngoca' Kanjeng Nabi adhâbu, pas dhâddhi Kanjeng Nabu adhâbi. Kanjeng Nabu adhâbi, kan? Ngoca' Kanjeng Nabi adhâbu. Karna ta' biyasa soro acarama ngoca' Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabu adhâbi. Masya Allah. Dhâddhi, lan-jhâlânna abâ' ngaonèngè iman, ngaonèngè Islam, ka'dinto sadhâjâna melalui pelantara Baginda Rasulullah. Saèngghâna mensyukuri atas kelahiran Baginda Rasulullah, secara tidak langsung bâ'-abâ'ân ka'dinto mensyukuri nikmat aropa iman bân Islam. Ponapa ghunana manabi iman bân Islam èsokkorèn? "Wa la in syakartum la azidannakum." Nikmat manabi sajjhân èsokkorèn, sajjhân ètambâ, sajjhân ètambâi. Andi' nikmat iman, nikmat Islam, èsokkorèn dengan ekspresi merayakan Maulidin Nabi, maka sareng ajunanèpon Allah, nikmat iman bân Islam ka'dinto bhâkal ètambâi. Ponapa ghunana tambâ'ân iman ka'dinto? Dhâbuna Al-Imamul Ghazali è dâlem kètab Ihya Ulumiddin, "Al-iman yazdad wa yanqus." Iman ka'dinto bisa atambâ, bisa akorang. "Yazdad bit ta'at wa yanqusu bil ma'siyah." Iman bisa atambâ kalabân mabânnya' kabhâghusân, kataatan, kabhâjhighân, wa yanqusu bil ma'siyat, bân bisa akorang kaimanan ka'dinto manabi abâ' bânnya' alako kama'siyatan. Terros konsekuensina, manabi abâ' ampon tèpès iman, akorang kaimanan, maka imanna, Islamma dhâddhi teppo. Dhâddhi teppo. Manabi ampon teppo iman ka'dinto, maka orèng sè teppo imanna bhâkal ghâmpang terjerumus è dâlem fitna akhèr, bhâkal ghâmpang terjerumus è dâlem, bhâkal ghâmpang terjerumus è dâlem perzinahan. Bhâkal ghâmpang terjerumus è dâlem judi. Sadhâjâna kamongkaran, sadhâjâna fitna akhèr zaman, ka'dinto namong neppa'è dâ' ka orèng sè imanna tèpès. Sajjhân tèpès imanna abâ', na'udzubillah, maka sajjhân ghâmpang tanoro' è dâlem fitna akhèr, tapè sabhâligghâ, sajjhân kowat imanna bâ'-abâ'ân, sajjhân atambâ imanna na' poto bân bâ'-abâ'ân, maka sajjhân ghâmpang abâ' kaangghuy menghindar dâri fitna akhèr. Manabi imanna kowat, èajhâk azina ta' kèra endâ'. Manabi imanna kowat, èajhâk nyabu ta' kèra endâ'. Imanna manabi kowat, èajhâk ngèco' ta' kèra endâ'. Manabi ampon imanna tèpès, ta' osa ajhâk mangkat dhibi' entar. Manabi imanna tèpès, ta' osa ajhâk mangkat dhibi' entar ngèco'. Manabi imanna tèpès, ta' osa ajhâk mangkat dhibi' entar ka prostitusi, ka senno'. Mangkana partanya'anna mangkèn, terro ponapa bhunten, na' potona bân bâ'-abâ'ân ka'dinto terjerumus è dâlem fitna akhir zaman sè akadhiyâ ghi' bhuru? Na'udzubillah, samoghâ sadhâjâna. Maka carana kaangghuy warga Longos ka'dinto salamet dâri sadhâjâna fitna akhir zaman. Salamet dâri nyabu, salamet dâri narkoba, salamet dâri minuman keras, salamet dâri perzinahan bân pergaulan bebas, maka pakowat imanna warga Longos ka'dinto. Sajjhân kowat imanna, maka sajjhân bisa menghindar dâri fitna akhir, kalabân ponapa? Iman ka'dinto atamba, akadhi ghi' bhuru ampon èsebbhut è dâlem kètab Ihya Ulumuddin, karanganèpon Abi Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, bahwa al-imanu yazdadu bit-tha'ah. Iman ka'dinto bisa atamba kalabân alako bânnya' termasuk mangkèn kita menghadiri pengajian dalam rangka nyokkorèn nè'matta hadirra baginda Rasulullah, maka ka'dinto jhughân termasuk saèngghâna dhâddhi sabâbbhâ kowatta iman. Kalabân kowat imanna, insyaallah sadhâjâna sè hadir bhâkal salamet dâri fitna akhir, napa polè mangkèn diprakarsai oleh pemuda. Alhamdulillah, pemuda nèka è dâlem kètab èdhâbuwâghi, "Inna syababa wal faragha wal jadah mufsidatun lil mar'i ayya mafsadah." Syabab, masa remaja, wal faragh, nganggur, ta' andi' lako, wal jaddah. Gaya hidup melebihi kemampuan. Mufsidatun lil mar'i ayya mafsadah. Sanget arosak dâ' ka rèng-orèng. Bâdâ tello' sè sanget arosak dâ' ka masyarakat. Sèttong, pemuda. Nomer dua, nganggur ta' andi' la. Nomer tello', al-jaddah, gaya hidup melebihi kemampuan. Gaya hidup melebihi kemampuan nèka bânnya' mangkèn terjadi neng Madhurâ, ghi. Abâ' mampuna mellè Supra, terrona mellè PCX. Saèngghâna kalabân terro PCX, padahal abâ' mampuna namong Supra, bânnya' sè tèbâ dâ' ka parkara sè maksiat. Entah itu ngèco', entah itu alako parkara sè haram, ta' peduli jhâ' haram, yang penting tekka mellè PCX. Ka'dinto sè ngastètè. Na'-ana'na bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, jhâ' sampè' andi' gaya hidup melebihi kemampuan. Carana ponapa? Carana tanamkan dalam hatinya na' potona bâ'-abâ'na ka'dinto bahwa sè palèng penting adalah abâ' salamet neng akhèrat, sakalipun neng è dhunnya malarat. Sukses ka'dinto kabânnya'an orèng mangkèn ngokor dâri kekayaan materi, lerres, ènggi? Dhâddhi, manabi bâdâ orèng nompa' Supra èangghep ta' sukses. Tapè manabi bâdâ orèng angghuy Pajero èangghep, padahal belum tentu. Orèng mangkèn bânnya' ngokor kesuksesan dâri kekayaan. Orèng manabi andi' Supra, sanaosa rajin berjamaah lèma bâkto. Sanaosa akhlakka saè, sanaosa èlmo aghâmana mapan, sanaosa lebur abhâlâ bân atangghâ, sanaosa lebur abhânto dâ' ka orèng laèn, ka'dinto ta' èangghep sukses. Tapè manabi bâdâ orèng andi' Pajero, sakalipun gaya hiduppâ mungkar malolo, amaènan nè'-binè', nyabu, ta' abhâjângan, ta' ajum'atan, èangghep sukses. Lerres. Sè penting andi' pèssè, sè penting andi' mobil, sè penting romana mentèrèng, sakalipun ta' abhâjângan, sakalipun nyabu, mangkèn èkoca' sukses. Ènggi? Sajjhâna orèng sè ghun andi' Supra, sanaosa rajin entar ka masjid, asalat berjamaah lèma bâkto, andi' èlmo aghâma sè mapan, ajâgâ dâ' ka ajaran-ajaran Islam, orèng ka'dinto ta' èangghep sukses amarghâ sepèdana laghi' Supra. Ka'dinto sala. Kèdingngaghi. Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto è dâlem sèttong riwayat dikatakan bahwa toman tello arè ta' adhâ'âr. Embiyan bâdâ neng kanto sè toman ta' ngakan tello arè kèng polana tadâ' sè èkakana? Napa bâdâ neng kanto sè tèghâr andi' sabbu', èbâddhâin bâto è dâlemma kaangghuy mengganjal perutnya, nahan lapar, bâdâ? Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto ngaguin sabbu' essèna bâto, bânnè mategguwan. Mangkèn kan orèng angghuy sabbu' ma'lè tegghu, ghi. Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto aghâdhuwân sabbu' essèna bâto. Èkasabbu' neng è padhâ'ârân Ghustè Kanjeng Nabi tojjhuna ponapa? Karna Ghustè Kanjeng Nabi serrèng è dâlem sehari-harinya ta' mangghi ponapa sè èdhâ'ârâ. Dhâddhi, manabi ngokor orèng sukses ka'dinto kalabân kakaya'an, ngakan nyaman malolo, berarti Ghustè Kanjeng Nabi sukses ponapa ta' sukses? Ta' sukses. Napa bângal sampèyan ngoca' Ghustè Kanjeng Nabi sukses ta', napa bângal sampèyan ngoca' Ghustè Kanjeng Nabi ta' sukses? Ta' bângal. Berarti sukses bânnè orèng sè lako ngakan nyaman. Ghustè Kanjeng Nabi dâlemma sangat sederhana, bahkan kasorra ka'dinto angghuy ayaman daun korma sè dipannya angghuy cellot. Ta' akadhi mangkèn spring bed sadhâjâ, ènggi. Dâlemma sangat sederhana. Napa kalabân dâlemma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto sederhana, abâ' bângal ngoca' Ghustè Kanjeng Nabi ta' sukses? Berarti Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto menegaskan bahwa kesuksesan bânnè dilihat dari romana sè rajâ. Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto kendaraannya bighal. Jhâ' sakènga mangkèn Hijet. Jhâ' sakènga mangkèn Hijet. Itu pun ngaguin kendaraan kaangghuy ghâbây alat aperrang. Artèna mon empèyan ngokor kasuksesan orèng kalabân andi' mobil sè bhâghus, berarti Ghustè Kanjeng Nabi sukses ponapa bhunten? Tapè bângal empèyan ngoca' Ghustè Kanjeng Nabi ta' sukses. Artèna ponapa? Kasuksesan ka'dinto manabi ngangghuy standar baginda Rasulullah, bânnè orèng sè andi' kendaraan bhâghus. Bânnè orèng sè andi' roma mentèrèng, bânnè orèng sè kakanna nyaman malolo, bânnè orèng sè angghuyyâ bhâghus kabbhi, tapè orèng sukses orèng sè senantiasa è dâlem sehari-harinya netteppè dâ' ka ajhârân-ajhârân Allah Subhanahu wa Ta'ala, ajhâuwin dâri larangan-larangan èpon Allah Subhanahu wa. Sanaossa mobilla ka'dinto ta' andi', sanaossa sepèdana Supra, romana jhubâ', kalambhina jhubâ', tapè netteppè ajhârân baginda Rasulullah, ajhâuwin laranganna baginda Rasulullah, sukses ponapa bhunten? Mangkèn ghulâ kè atè. Ketika bânnya' orèng tidak lagi mengidolakan baginda Rasulullah. Bânnya' orèng mangkèn ta' mengidolakan junjungan kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teng ètanya'aghi, "Terro enga' sapa bâ'na, Cong?" "Enga' Ji Her." "Terro enga' sapa bâ'na, Cong?" "Enga' Ji Mukmin." "Terro enga' sapa bâ'na, Cong?" "Enga' Raffi Ahmad." Dimma Rasulullah? Anèka korang ajhâr pa'-eppa' mangkèn kèya mangkèn. Ana'na nganggep idolanya Raffi Ahmad, idolanya Hotman Paris, idolanya artis-artis bân youtuber-youtuber ka'dinto korang ajhâr eppa' bân embu' jhughân. Amarghâ dhâng nangès ana'na èpanyongngo' yu. Kèdingngaghi, manabi na'-kana' dhimèn nangès èbâcaè sola, ma'lè abâ' sebagai na' potona akrab dengan nama Baginda Rasulullah, ma'lè abâ' ka'dinto mengidolakan Rasulullah. Tapè mangkèn dhâng nangès èpanyongngo' YouTube, saèngghâna idolanya Raffi Ahmad. Dimma Rasulullah ma' èbuwâng? Jhâ' sala'aghi sèra dhâggi' ghi. Kèdingngaghi, orèng manabi ampon ta' cinta dâ' ka Rasulullah, ta' semma' dâ' ka Rasulullah, manabi dhâddhi lakè, lakèna ta' kèra dhâddhi lakè sè bertanggung jawab. Manabi dhâddhi ana' orèng sè ta' kennal dâ' ka Rasulullah, maka ketika dhâddhi ana', ana'na ta' dâpor dâ' ka rèng seppo. "Fala talumanna ahadan illa nafsak." Jhâ' nyala'aghi sèra paghi' manabi ana'na ta' èpakennal dâ' ka Rasulullah, ketika abâ' towa ta' abhâktè dâ' ka bâ'-abâ'. Mangkana è dâlem kitab I'anatut Thalibin, karangan Sayyid Syatha Ad-Dimyati dikatakan, "Awwalu ma yajibu 'alal walid," pertama kali sè wajib dâ' ka eppa'an kaangghuy ngajhârin ana' ka'dinto mengenalkan ana'na dâ' ka Rasulullah. Hatta minas shalah. Sampè' didahulukan mengenalkan ana' dâ' ka Rasulullah ètèmbhâng mengajari ana'na abhâjâng. Dhâddhi lebbi kemma èjhung adâ'aghi, Kèyaè. Ngajhârin ana' abhâjâng bân ngajhârin ana' kennal dâ' ka Rasulullah. Lebbi wajibhân ngajhârin ana' kaangghuy kennal dâ' ka Rasulullah. Karna aponapa? Karna manabi abâ' ta' kennal dâ' ka Rasulullah, maka abâ' ta' kèra cinta dâ' ka Rasulullah. Manabi ta' cinta dâ' ka Rasulullah, iman bân Islam bhâkal teppo. Maènga' okoran bâ'-abâ'ân. Dhimèn bâdâ sahabat nyamana Ar-Rajjal ibnu Unfuwah Al-Hanafi. Ka'dinto sahabat dâri kalangan Ashabus Suffah. Ashabus Suffah nèka bânnè sahabat kalèng-kalèng, bânnè sahabat amatiran, ka'dinto sudah sahabat kawakan. Jhâ' sakènga tentara, anèka bânnè Koramil. Anèka pon Kopassus, ghi. Sahabat Ashabus Suffah ka'dinto merupakan sahabat sè min sabahin ila sabahin ngancaèn Rasulullah, ajhâr dâ' ka Rasulullah. Tapè bâdâ sèttong nyamana Ar-Rajjal bin Unfu Al-Hanafi, è sabellumma Ghustè Kanjeng Nabi wafat adhâbu, "Di antara kalian, wahai Ashabus Suffah, paghi' bâdâ sèttong orèng sè maso' dâ' ka naraka." Abit-abit, ternyata karè duwâ' Ashabus Suffah. Sè partama asmana Abu Hurairah, sè nomer duwâ' Ar-Rajjal bin Unfuwah Al-Hanafi. Sossa Abu Hurairah, "Masa' engko' sè matèya è dâlem kabâdâ'ân kufur kemudian maso' naraka?" Karna sè laèn la matè è dâlem kabâdâ'ân Islam. Ghun karè engko' bân Ar-Rajjal dâri kalangan Ashabus Suffah. Ngabâs dâri ibadana lebbi bânnya' Ar-Rajjal. Hafalan Qur'anna lebbi bânnya' ar-rajal. Macana Qur'anna lebbi bânnya' ar-rajal. Tapè napa yang terjadi? Ar-Rajal ka'dinto kemudian detik-detik terakhir sebelum kematiannya murtad. Aponapa ma' murtad? Amarghâ dhimèn bâdâ sèttong orèng sè ngako nabbhi asmana Musailimah Al-Kadzdzab. Musailimah Al-Kadzdzab ka'dinto ngajhâk orèng kaangghuy mengikuti dirinya sè ngako sebagai seorang utusan, padahal tadâ' nabbhi setelah Nabi Muhammad. Musailimah Al-Kadzdzab sadar, "Mon tadâ' toko sè adhukung engko', maka orèng ta' kèra parcajâ jhâ' engko' arèya nabbhi. Tapè engko' mon pas ollè sèttong bhâi dhâri sahabat seniorra baginda Rasulullah, maka bhâkal bânnya' orèng sè noro' engko'. Jhâ' sakènga, mon ko' ngennèng toko setempat neng è Longos, sèttong bhâi, maka bhâkal bânnya' orèng sè, mon toko-toko tadâ' sè adhukung engko', maka ta' kèra bâdâ orèng sè atoro' sèngko'," can Musailimah Al-Kadzdzab. Akhèr èkentarèn Ar-Rajal bin Unfuwah, èsoro noro' mengakui dan mendukung pengakuan Musailimah Al-Kadzdzab sebagai seorang nabi, dengan iming-iming, "Bâ'ân mon ngakowen sèngko' sebagai nabi, ngomomaghi ka orèng, maka bâ'ân bi' engko' èberri'na nè-binè' palèng raddhin se-Jazirah Arabiyah. Bâ'ân èberri'na emmas sè cè' bânnya'an bi' engko'." Napa dhâddhina? Ar-Rajal bin Unfuwah ka'dinto kemudian murtad, noro' Musailimah Al-Kadzdzab hanya dengan iming-iming nè'-binè' bân pèssè. Ternyata setelah diteliti oleh para ulama, aponapa Ar-Rajal bin Unfuwah ka'dinto kemudian murtad, padahal sahabatta Ghustè Kanjeng Nabi. Padahal termasuk bagian Ashabus Suffah. Ternyata setelah diteliti, sekalipun dia rajin ibadahna, rajin maos Qur'an, qiyamul lail, shaimin nahar, lem-malem ibadah, pas yang-sèyang apasa, ma' pas bisa murtad. Li anna fi qalbihi laisa fihi mahabbatan ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Karena neng atèna tadâ' kecintaan dâ' ka Rasulullah. Ngastètè, orèng sè ta' cinta dâ' ka Rasulullah, orèng sè ta' sayang dâ' ka Rasulullah, sè ta' kennal dâ' ka Rasulullah, imanna bhâkal teppo. Manabi ampon teppo imanna, maka ghâmpang kaangghuy matè è dâlem kabâdâ'ân su'ul khatimah. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Carana abâ' menumbuhkan rasa cinta dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. È dâlem kètab An-Ni'matul Kubra karangan èpon Ibnu Hajar Al-Haitami dikatakan, jhâ' sakènga sadhunnya kabbhi, sadhunnya tadâ' karèna mojhi Rasulullah habis-habisan, tapè ta' mengagungkan Maulidin Nabi, maka ta' kèra cinta dâ' ka Rasulullah. Loudspeaker langghâr bârâ', loudspeaker langghâr tèmor, langghâr dâjâ, kabbhi mojhi dâ' ka Rasulullah. Mengagungkan Rasulullah è dâlem dzikir sabellunna solat. Tapè abâ' ketika molodhân ta' mengagungkan Maulidin Nabi, maka jangan harap akan tumbuh rasa cinta dâ' ka Rasulullah. Maksudda mengagungkan Maulidin Nabi kadhi ponapa? Mon teppa' molodhân, jhâ' sampè' alako parkara sè bertentangan dengan sunnah Rasulullah. Ngastètè. Ka'dinto mangkèn bulân Molod. Mon orèng è dâlem bulân Molod ta' bisa ngagungngaghi hari kelahiran baginda Rasulullah, ta' ajâgâ kehormatan bulan di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka'dinto lahir, maka jangan harap akan tumbuh rasa cinta dâ' ka Rasulullah, sekalipun orèng sabhumè tadâ' karèna ka'dinto mojhi kabbhi dâ' ka Rasulullah. Mangkana nè'-binè' sè sabbhân arèna biyasa acaca tatangghâna, ghi. Mon molodhân errèm ghâllu ambu, ghi. Kè'-lakè' sè biyasa ngaddhuwân ajâm, ghi. Sè biyasa atarowan, ghi. Khusus bulân Molod ambu ghâllu. Niyat ngagungngaghi kalahiran baginda Rasulullah. Sè toro'an bu'-mabu'ân, lebur ajhâjhân nè'-binè', khusus bulân Molod ambu ghâllu. Tako' rasa cinta dâ' ka Rasulullah ècabut sareng ajunanèpon Allah, saèngghâna imanna teppo, bân kemungkinan besar matèna è dâlem kabâdâ'ân su'ul khatimah. Terakhir, ghulâ ta' jhâng-lanjhâng. Terakhir nèka. "Bu, mangkèn ghulâ ngojiyâ. Seberapa dekat embiyan dâ' ka Rasulullah, seberapa kennal embiyan dâ' ka Rasulullah. Jhâ' ngarep ana'na dhâddhi orèng sè cinta dâ' ka Rasulullah, sè kennal dâ' ka Rasulullah, manabi eppa' bân embu'na ta' kennal sama sakalè dâ' ka Rasulullah." Mangkana mon nyarè binè, nyarè sè santrè. Nyarè lakè, nyarè manto jhughân nyarè sè santrè. Makè ta' santrè, orèng sè lebur dâ' ka èlmo aghâma. Ma'lè bisa ngajhâri na' poto cinta dâ' ka Rasulullah. Mangkèn ghulâ atanya'a. Embiyan ketika mokka' sandal, mokka' dâri sè kangan napa sè kacèr kaadâ'? Mon Rasulullah mokka' sandal, nèka mokka' dâri sè kacèr napa sè kangan? Can kè'-lakè' ghâllu, can pa'-pa'. Dâri sè kacèr napa sè kangan kaadâ' Rasulullah ketika mokka' sandal? Manabi masang Rasulullah sandal ka'dinto èpasang dâri sè kanan. Manabi mokka', mokka' dâri sè Ghulâ andi' ibarat ka. Bâca'aghina. Molaè padâ onèng, ghi? Ya. Qadru qurbil insani minal habib, qadru mutaba'atihi lahu. Orèng sè paghi' tempatta semma' dâ' ka Rasulullah, kadar kedekatan kita paghi' dengan Rasulullah neng alam mahsyar sampè' dâ' ka sowarghâ, tergantung lebbi bânnya' kamma embiyan noro' dâ' ka sunnana Rasulullah. Jân bânnya' sunnah-sunnah Rasulullah sè èkalako bi' embiyan, maka jân semma' tempatta embiyan paghi' dâ' ka Rasulullah. Masang sandal dâri sè kamma kaadâ'? Kanan. Mokka' sandal dâri sè kamma kaadâ'? Kèr. Bân mon ngènom, Ghustè Rasulullah nè pelka' polè ghulâ sakalèyan pas ngajhârna carana ngènoma Rasulullah. Rasulullah ka'dinto mon orèng mangkèn ngènom, glebek, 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 langsung tandas pas tadâ' kabbhi sagellas ghi. Nga' kassa. Nah, polè marè alako, so-lesso, banjari. Banjari awat-towat molaè ghellâ' pelka'. Sabâddhâna kowa langsung patadâ' ghi. Padahal sunnahnya baginda Rasulullah manabi ngènom ka'dinto ècelghek tello kalè. Ketika ngènom, bismillahirrahmanirrahim. Marèna alhamdulillah. Tong. Dua, bismillahirrahmanirrahim. Marèna alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Marèna alhamdulillah. Nèka sunnahnya baginda Rasulullah. Bânnè celghek langsung patadâ' ghi. Bânnè celghek langsung dhâbuna para ulama, abâ' manabi ngènom bân ngakan sesuai dengan sunnah Rasulullah, maka energi yang dihasilkan dari apa yang kita minum dengan apa yang kita makan akan menghasilkan energi yang membawa kita kepada kebaikan. Embiyan mon ngènom sesuai dengan sunnah Rasulullah akadhi sè ghi' bhuru, maka energi dâri ngènom embiyan ghi' bhuru bhâkal adorong embiyan kaangghuy alako kabhâghusân. Tapè manabi ngènom, ngakan ta' sesuai dengan Rasulullah, sunnah-sunnah Rasulullah, cara-carana Rasulullah, maka ka'dinto, di dalam energi yang dihasilkan dari kita minum dan kita makan akan mendorong kita melakukan hal-hal yang negatif. Hal-hal sè jhubâ', hal-hal sè jhubâ', hal-hal sè jhubâ'. Hi, ngastètè. Jangan sepelekan, Bu. Sunnah nèka jangan sepelekan. Apa jhâ' rèng ghun sunnah? Nga' nèka kadhâng orèng, ghi. Wajib bhâi, ta' osa sè sunnah nga' nèka, ghi. Goblok. Budhu. Ghendheng, lodhâng, ghi. Orèng nga' kassa padahal embiyan dhibi' biyasana ghi, èngghi ghulâ ghi, ghi. Bâdâ dhimèn carèta è dâlem kètab Fawaidul Mukhtarah. Bâdâ orèng fakir, mon orèng ngakan, sunnahnya nèka kan ècopcop, ghârighin. Ècopcop, ghârighin. Napa? "Li'annakum la tadrun fi ainal barakah." Karna bâ'na ta' tao kakanan sè bâdâ barokana è dimma. Mangkana sampè' èpatuntas, ècellat ghârighi, ghânteng marè ngakan nga' kassa. Sunnahnya marè ngakan ghârighi ècel. Mon orèng kottha mangkèn nganggep nyellat ghârighi nèka kan parkara sè kotor, ghi. Bâji' ngaè, ghi' èjhillat, ma' cè' kataran. Nah, ma' cè' taman jhâ' rèng pon sabutèr taghâr èjhillat kan nga' nèka padâ, ghi. Padahal ka'dinto sè bâdâ carèta è dâlem kitab Fawaidul Mukhtarah. Sèttong orèng, sèttong orèng ka'dinto ngabâs seorang fakir, lastarè adhâ'âr nyocop ghârighi'in. Lastarè adhâ'âr nyocop ghârighi'in. Akhèrra bâdâ orèng soghi ngabâs ngèna. Dhu, ghu-ongghuna rèng fakir. Makè sabutèr ghi' ècellat. Orèng soghi ka'dinto tèdung, fanama. Fa idzan, ketika istaiqadha, fakanat al-asabi'u mafsulah. Ketika jâgâ tèdung, ternyata ghârighi'in tadâ' kabbhi. Karena meremehkan sunnah baginda Rasulullah. Bâdâ orèng fakir marè ngakan èjhillat. Ghârighi'in èjhillat. Èkataowèn bi' orèng sè soghi. Sè soghi nèka ngoca' è dâlem atèna, "Huh, jhâ' mon rèng mèskèn, cè' katarana. Jhâ' rèng ghun butèr neng tana taghâr èjhil." Padahal sesuai, karena ngèna sunnahnya baginda Rasulullah, maka akhèrra jâgâ tèdung ghârighi'in èlang. Bâdâ carèta polè neng è dâlem kètab sè samè, Fawaidul Mukhtarah. Bi'â mon ta' parcajâ, bâca'aghina ca' Arab bi' ghulâ. Ruwiya annal hajj hamma bi qassi adfarihi yaumal arbi'a. Bâdâ sèttong carèta ulama nyamana, asmana ka'dinto adalah Ibnul Hajj. Nyamana ulama Ibnul Hajj. Nemmo sèttong hadis tentang larangan baginda Rasulullah ngettok koko neng arè Rebbhu. Dhâddhi, arè Rebbhu jhâ' ngettok koko. Bâdâ sèttong ulama mangghi'in hadis. Hadis tentang larangan ngettok koko neng è arè Rebbhu. Èteliti riwayatta ternyata ta' sahih, dhaif. Onèng bhidhâna hadis sahih bân dhaif, bi'â? Mon ta' onèng, ana'na pamondhuk malè, oh. Ketika èteliti sareng Ibnul Hajj ka'dinto, oh, ternyata hadis sè melarang kaangghuy ngettok koko neng arè Rebbhu arèya hadis dhaif. Bânnè hadis sahih. Maksa pagghun èkettok neng arè Rebbhu, ghi. Neng arè Rebbhu. Karena dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi neng è dâlem hadis sè dhaif nèka, orèng manabi ngettok kokona, jhâ' col-ngocol, ma' ghun lako jeggugan molè ghellâ' bâdâ sè col-ngocol polana kata, ah. Aman tapè, Pak Kalèbun, kata ghi? Aman, aman. Karena ka'dinto hadis dhaif, saèngghâna ngettok koko pagghun kèyaè ka'dinto neng arè Rebbhu. Tèdung, jâgâ tèdung, ternyata bâdânna ècapo' panyakèt baros. Onèng panyakèt baros, ya? Lèmpang, ghi? Lampang, tè-potè, kata? Tè-potè. Bâdânna temmo panyakèt lampang. Akhèrra, sossa. Kèyaèna sossa. Kèyaèna sossa asarèn. Neng asarèna amèmpè Rasulullah. Ibnul Hajj ka'dinto seorang ulama sè ghellâ' ngettok koko neng arè Rebbhu, asarèn neng è sarèna amèmpè Rasulullah. Pas Rasulullah marèksanè dâ' ka Ibnul Hajj. "Wahai Ibnul Hajj, alam tasma' nahyi an dzalika? Apa bâ'na ta' ngèdhing hadis sèngko' tentang larangan ngettok koko è arè Rebbhu?" Akhèr lanjuttaghi èjâwâb sareng Imam Ibnul Hajj, "Ya Rasulullah, lam yasihha indi al-hadisu anka." Èngghi, abdhina jhât nemmo hadis tentang larangan ngettok koko neng arè Rebbhu, tapè ketika èteliti riwayatta, ternyata riwayat hadis ka'dinto dhaif, ta' sahih. Mangkana dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi dâ' remma, "Kana yakfika an tasma'a." Mon la dâri sèngko', bâ'na ta' osa nliti riwayatta ko sahih ko hadis pas toro'. Pas toro'. Mangkèn kan bânnya'. Dimma buktèna? Jhâ' ngettok ko arèya mon arè Rebbhu. Dimma buktèna? Dimma buktèna? Kan nga' nèka kabânnya'an orèng. Pas bâdâ polè carèta. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, orèng manabi ketika ajâgâ tèdung, ajâgâ tèdung, ketika abhâjâng, ngghi. Kèn. Ketika abhâjâng, "Ama yakhsha alladzi yarfa'u ra'sahu qoblal imami ayyuhawwilallahu ra'sahu ra'sa himarin." Orèng manabi abhâjâng berjamaah, bânnya' enten sè ghâlluwân bân imam, jâgâna. Kabhuru, tako' bâko, tèghâr ècapo' ojhân, saèngghâna ketika berjamaah, imam ghi' ta' jâgâ, jâgâ kaadâ'. Bâdâ. Ka'dinto sekalipun ta' mabâtal, semisal dua rukun ghi' ta' terpenuhi, maka ka'dinto hukumma makruh. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Ama yakhsha alladzi yarfa'u ra'sahu qoblal imami ayyuhawwilallahu ra'sahu ra'sa himar." Ma' ta' tako' orèng ketika abhâjâng berjamaah, aghâlluwân bân imam angka' cètak. Ma' ta' tako' cètakka ketika jâgâ, èobâ cètakka himar, keledai. Akhèrra bâdâ sèttong santrè. Bâ' bhendher can santrè. Mon orèng jâgâ sabellunna imam, cètakka arobâ himar. Nyoba, nguji. Kan santrè nga' kassa' jhât biyasana ghi, bâ' bhendher, bâ' bhendher nga' nèka biyasana. Can Ghustè Kanjeng Nabi, ma' ta' tako' orèng sè cètakka èangka' kaadâ' sabellunna imam, ketika èangka' cètakka ternyata aobâ ka cètakka keledai, ma' ta' tako'. Bâdâ santrè maca hadis nèka, abuktèyaghi bâ' ongghuwânna mon jâgâ sabellunna imam pas cètakka aobâ keledai. Coba ongghu, èngghi langsung aobâ keledai lagi. Langsung cètakka aobâ cètakka himar. Walhasil, napa? Sunnah Rasulullah jhâ' ènthèngngaghi. Empèyan mangkèn molaè dâri sè ghini'-kèni', masang sandal dâri sè kanan, mokka' sandal dâri sè kiri, maso' ka roma ngolok salam. Qobliyah, ba'diyah ketika salastarèna asholat maktubah, dhuhur, isya, asar, dan seterusnya, ka'dinto jangan dilupakan. Asiwak, nah, nèka ghi. Mon maso' ka WC molaè dâri soko sè kacèr, kalowar dâri WC molaè dâri soko sè kanan, bân ketika ngakan, ngènom sesuai dengan sunnah Rasulullah. Ngènom ka'dinto tello celghu, ketika pertama, ketika ngènoma kedua, ketiga, ka'dinto maos bismillah, lastarèna ka'dissa maos alhamdulillah. Sadhâjâna sunnah-sunnah sè tèng-èntèng, sè sederhana ka'dinto lako, tatemmo sareng tatangghâ ngolok salam. Bânnè ta' langkong, bânnè ngassa ghi. Dhâbuna para ulama, ketika tatemmo bân orèng laèn pas bânnè ngoca' salam, namong ngoca' ta' langkong, bâ' ollèya kasunna'anna salam, bhunten. Karna è dâlem salam ka'dinto bâdâ dua unsur, tahiyatan wa du'aan. Bâdâ unsur ngormat, manganggep, bân jhughân adu'aaghi kasalameddhân dâ' ka orèng sè tatemmo. Sedangkan mon ghun ta' langkong nèka tadâ' du'ana, saèngghâna ta' ollè kasunnahan ngolok salam. Mon tatemmo bân tatangghâna ngolok assalamualaikum, biasakan ka'dinto. Ngèrèng molaè dhâddhi ka'dinto, ajhâr polè ka kèyaè, ka tad-ustad, ponapa'an sunnahnya baginda Rasulullah. Rasulullah manabi asarèna kadhi ponapa, jâgâ sarèna kadhi ponapa. Ketika Rasulullah ka'dinto masang rasokan kadhi ponapa, ketika Rasulullah ka'dinto asèram kadhi ponapa, ketika wudu Ghustè Kanjeng Nabi kadhi ponapa, tanya'aghi. Mulai dari hal-hal yang kecil, saèngghâna ka'dinto insyaallah dhâddhi sabâb iman bân Islam bâ'-abâ'na ka'dinto kowat, bân dhâddhi sabâb bâ'-abâ'na pagghi' neng akhèrat semma' sareng ajunanèpon Baginda Rasulullah. Amin, Allahumma amin. Ka'dinto mungkin sè bisa èpadâpa' sareng abdhina. Samoghâ manabi bâdâ bhendherra dhâddhi èlmo sè manfaat, èlmo sè barokah. Manabi bâdâ salana, samoghâ sareng ajunanèpon Allah èsapora'a. Bân samoghâ sadhâjâna warga Dhisa Longos bân sakitarra, bân na' potona sadhâjâ pèttong toron sareng ajunanèpon Allah èpadhâddhi orèng-orèng sè sekken iman, sekken Islam, èpajhâu dhâri fitnah akhir zaman, èpajhâu dhâri sabu-sabu, èpajhâu dhâri narkoba, minuman keras, zina, dan hal-hal yang mendekatkan kepada zina, èpajhâu dhâri pergaulan bebas, èpajhâu dhâri kesyirikan, kesesatan, kekufuran, bân sadhâjâna parkara sè majhâu bâ'-abâ'na bân na' poto dhâri ajunanèpon Allah, kalabân barokana ru-ghuru, mu'allif bân barokahèpon Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka Ngèrèng totop kalabân pembacaan tiga bait è dâlem Burdah sè ka'dimma manabi ka'dinto èmaos sadhâjâna kasalakkowan bâ'-abâ'ân sareng ajunanèpon Allah karowetan bâ'-abâ'ân sareng ajunanèpon Allah èpaèlang. Sakè'èn abâ' bân kaluwarga mungkin bâdâ sè sakè' sareng ajunanèpon Allah. Dâ' remma lagu, kaulâ ta' onèng lagu. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. نبينا الأمير النهي فلا أحد أبر في قول لا منه ولا نعم. هو ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. Bareng. مولاي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Du'aaghi. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعلنا من المتمسكين بسنة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم ظاهرا وباطنا. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن حرامك. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وإليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم لا تجعل فتنتنا في ديننا. اللهم لا تجعل فتنتنا في ديننا. اللهم لا تجعل فتنتنا في ديننا. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم اجعلنا من ثلث أمة محمد صلى الله عليه وسلم يدخلون الجنة بغير حساب. اللهم ألق في قلوبنا المحبة إلى النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وإلى أهل بيته الكرام. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.